Oh, kardom. Neli channel nangkelangdun arat do-an atum aphan setame. Neli pini kopisi kevan ma pulo tangte nanglitum labangso a-thumbnail mate poster kelang pen setame nanglitum chini tahai po. Enek ke neli paklang kelo pulo bonsetame media along kethekdun along an setame chethang-o, ning chekhang un-e si nanglitum aphan nangvanpilo. Komatsi ahok ma, komatsi ahok helo ma. Non alangli inut chethang klong kehai lapu Mukrang Bey ke-et pen lapu alangli arta setame kompik lang. Lasi kosonson pen lone neli setame pu-an chinidun-o-e. Lasi alam abang lapulo kemanghu meme ke sarmar lapen okorjang alam kipusi ladak pinilo. Keseman atum kachinidunde atum ke ladak angbong kipudun thap, kipudun phru lason dolo. Setame lapu akehai Mukrang Bey ke-et kipu alamthe mate lamklar chipi alamthe along langdamlo pulo tangte isi asapso keheno-o abang ke kali det tahai. Tangte nanglitum kopuisi kamatha comments pi-iktha labangso a-video along setame. Komatsi kechok ma kechokche ma, arloso ahin ma mate pinso ahin ma mate banghini tong kechokche rapet lo ma. Dak comments pi-iknon. Lapen nanglitum labangso a-channel aphan subscribe krelang pulo tangte subscribe kan-ik detha. Lasi ladak karjudunji hini alamthe dokok asonlo. Rat atum arju-iktha. Alanglitum apor ke-ong pen enek ke kejui damji ke lake isi kechokche abangsi the-olo. Alanglitum apor lake banghini kep ra achitim alom alamsi kejui dam pusi pu. Tangte la banghini kep ra achitim alom ke kesang apor lapen lo kachelang apor lo pulo lapu arta kave arloso setame. Lapen lapu akehai Mukrang Bey ke-et setame alangli inut sarmar amonit lo setame ajo ajo apor ke kejui dam, kejui dam ma kejui ke lake ning kehanglo, kejui nangji apor setame jui nangpo. Setame non ason okorjangso pen kejui dam ta ho. Nani ne lason abang ke asapso bak chokche chetlo pusi neli mathadam lapen nanglitum kopi tong kamathadam lo ne he. Lapen lapu okorjang ahin setame lalo. Alanglitum arta lake do-o kalilang ne kecharli apor lang. Lasi la kecharli ahut alanglitum lahai apor pinvis pete hala kecharli along ke alanglitum thangta mathathedet ason lo dei. Lapen haladak isi ahem kedodun ahem lone mate ladak dolang kangsai atum abang setame asapso chokche chetlo. Mane menmen si latum abang arjuje mate chinine aphrang pensi latum menmen si theng ketheng kechok lasonsi thekdun long. Lasi enek ke angton alam chinine pen pen ke ilitum thengthap thengphru abang ke son keheno ma pusi neli mathalo he. Lasi ilitum ajat alam punon. Isi alam do ladak, ekeba jirpo jirpi punon, jat punon, isi asapso lapu paphu oilote suri dei pu ason hedi. Abang paphu et aphi suri dei pu abang ke isi chokchedet si dokoklo ladak. O lasi hala ahem kedo ahemphu atum setame asapso chokche chetlo. Thema alanglitum ketheng setame ajur tan ongchet. Lasi la kangsai punon ingsai pameme pen isi dak ta kechokche do damkok itiklo. A-family kadokave atum pen angton chingrumpet pen keme kechok alam mate hala pu sarmar ahin punon. Angton kechokche kelele do-an chingvai-et pensi ajat alam setame pu nangji. Lapu chinine thangthe pen ke lason keheno ma pusi neli mathadam. athema pu akehai Mukrang bik-et setame chininedet ason manghulor asonsi dokoklo. Menmensi alangtum penelo jatlo dei. Lasi non ephrang kevangji abangke lason abirta langno abangke hedi vanvedet te pusi kamathalo lapen isi lason abangke khenolo. Lapen lason thakthak ke hedi itum Karbi akhei atum setame sapso chelangno si tiktiklo. Kadokave kachetheng kachechok ta ho, pine alam ki ta ho, pine akeheno ahormu paklang ta ho. Lahai hui pen ilitum lahai chepaklang rong te kopi ale do dei, lapen kachethang muchot muchot setame lasonsi chethangdun tete. Tangte nanglitum kopuisi kamatha, comments pi-iktha labangso a-video along setame. Komatsi kechok